Шогъар тийишлидир, хас Аллагьгъа тийишлидир, дагъы биревге де тийишли тюгюлдюр. Ибадатны башы, къардашлар, Аллагьгъа инанмакъдыр. Аллагьгъа инанмакъдан уллу ибадат ёкъдур. Ондан уллу савап болагъан иш де ёкъдур. Къалгъан затлар бары да Аллагьгъа инанмакъгъа байлавлудур. Аллагьгъа инанмайгъан гишини бир затындан да пайда ёкъ. Ахыратда гьабаан мансуран, не яхшылыкъ этген буса да, ахыратда чанг болуп, ёкъ болуп къалажакъ. Неге? Аллагьгъа инанмагъаны саялы. Шо саялы Аллагьгъа инанмакъ бары да ибадатланы башыдыр, къардашлар. Аллагьгъа инанмай яраймы? Сизге мен санап гетдим. Бу санланы ким берген, гече-гюндюзню ким этген? Огъар ошагъан гьар бир, бары да бизде бар ниъмат Аллагьдандыр. Аллагьгъа инанмай дагъы кимге инанма тарыкъ бир аз сама гьакъылы бар адам? Ва амма, къардашлар, о лап да уллу ниъматдыр Аллагьгъа инанмакъ. Ниъматлар бары да Аллагьдандыр. «Ва ма бикум мин ниъматин фа миналлагь», – дей Аллагьу Таала Къуранда. Не ниъмат сизин уьстюгюзде бар буса, бары да Аллагьдандыр, дей. Аллагьгъа инанмакъ ниъматланы лап уллусу болгъан сонг, Аллагь бермесе, ону да алып болмай. Аллагь берген адамгъа бардыр Аллагьгъа инанмакъ. Аллагь бермесе, ондан пайда ёкъдур. Аллагьгъа гьар макътавлар болсун, бизге оьзюне инанагъан этип, оьзюню уьюне, межитге жыйылагъанлардан этген. Аллагьу Таала иманыбызны дагъы да артдырсын. Иман булан яшап, иман булан оьлмеге барыбызгъа да Аллагь насип этсин. «Ва ма кана ли нафсин ан туъмина илла би изниллагь», – дей Аллагьу Таала Къуранда. Гьеч бир адам инанма болмас Аллагьгъа, Аллагь ихтияр берип тюгюл эсе, дей. Аллагьдан изнусуз Аллагьгъа инанып боламы адам? Лап уллу ниъматны Аллагьдан ихтиярсыз алып боламы адам? Шо саялы Аллагьгъа даим шюкюр этип турма тарыкъбыз. Аллагь, сагъа шюкюр болсун, Аллагь, сагъа макътав болсун. Бизин бусурман этип, бусурман атадан, анадан яратып, бизин сагъа инанагъанлардан этген Аллагь, сагъа макътав болсун деп даим макътав этип турма борчубуз, къардашлар. Экинчиси, къардашлар, ибадатны экинчи даражадагъы намаздыр, къардашлар. Биринчиси Аллагьгъа инанмакъ эди. Намаз олай затдыр, къардашлар, Аллагьны ягъында уллу затдыр намаз. Намазны уллулугъу онча да уллудур. Бир адам дюньяда бир пачалыкъдан бир пачалыкъгъа чыгъып боламы паспортсуз? Шолай, валлагьил азим, къардашлар, намазсыз сырат кёпюрден ахыратда да чыгъып болмай. Шу дюньяда паспорту ёкъ адам дазудан чыгъып болмайгъан йимик, ахыратда намазы ёкъ адам сырат кёпюрден чыкъмай. Валлагьил азим, чыкъмай. Неге? Намаз Аллагьу Тааланы бизге берген борчудур. Аллагьны борчун кютмей, Аллагьны сырат кёпюрюнден чыгъып боламы? «Ва акъимис салата ли зикри», – дей Аллагьу Таала. Намазны къыл мени эсгермек учун, дей. Намаз къылмайгъан адам Аллагьны эсгермей чи. Намаз къылмайгъан адам Аллагьны унутгъан чы. Оьзюню яратгъан Есин унутгъан. Есин унутмаса, башын суждагъа салмай боламы? Нечакъы да Аллагьны унутгъан адам тюгюлмю? Беш керен, беш намазда башын суждагъа салып, Аллагьгъа, оьзюню яратгъан Аллагьгъа башын эниш салмайгъан адамдан уллу Аллагьны унутгъан адам болармы? Аллагь бизин шолайлардан этмесин, къардашлар. Бизин зюрриятларыбызны да шолайлардан этмесин, къардашлар. Башгъа борчланы, къардашлар, Аллагьу Таала Жабрайыл малайикни ерге йиберип билдирген. Ораза буса да, закат буса да, гьаж буса да, къазават буса да. Ва амма намазны, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюню ягъына Мугьаммад пайхаммарны чакъырып, саллаллагьу алайгьи ва саллам, етти кёклени уьстюне чакъырып, шонда намазны билдирген борчлугъун, къардашлар. Намаз шолай уллу затдыр, башгъа ибадатлагъа урушдургъанда. Башгъа ибадатланы гючю чатмайгъан гиши этмесе де ярай. Гючю чатмайгъан гиши ораза тутмай къойма ихтияры бар. Гючю чатмайгъан гиши закат бермей къойма ихтияры бар. Гючю чатмайгъан гиши гьажгъа бармай къойма ихтияры бар. Амма намазны къойма ихтияры ёкъ авруйгъан тёшекдеги гишиге де, давдагъы гишиге де. Намаз, къардашлар, биринчи жагьаннемге жагьаннем агьлюлер гирген заманда, шолагъа женнет агьлюлер, Аллагьу Таала шоланы гёрсетип бир-бирине, женнет агьлюлер соражакъ жагьаннем агьлюлеге: «ما سلككم في سقر؟ Сизин жагьаннемге не зат гийирди?» — деп соражакъ. Биринчи жавабы шоланы недир, къардашлар? «لم نك من المصلين. قالوا لم نك من المصلين». Жагьаннемдегилер айтажакъ: «Биз намаз къылмай эдик», — дежек. Муна жагьаннемге гийирген биринчи себеп. Намаз къылмай эдик деп шондан башлажакъ, къардашлар. Къардашлар, биз намаз къылып къойгъан булан болмай, бизин къатынларыбыз, яшларыбызны да намазгъа да уьйретип, шолардан намаз къылманы талап этмесек, биз намаз къылып жагьаннемден къутулсакъ боламы? Яшларыбыз, къатынларыбыз жагьаннемге тюшсе де яраймы? Оьзю намаз къылып, оьзюню агьлюсюне, яшларына намаз къылдырмайгъан адамны мисалы, уьюне от тюшгенде оьзю къачып чыгъып, къатынын да, яшларын да яллайгъан от ичинде къойгъан гишини мисалыдыр, къардашлар. Уьчюнчюсю, къардашлар, Аллагьу Таалагъа этеген ибадатда уьчюнчю ердеги даража ата-анагъа яхшы болмакъдыр. Ата-анагъа яхшы болмайгъан адам Аллагьгъа ибадатны толу этмейген адамдыр. Неге деп айтсагъыз, Ибну Масъуд радияллагьу ангьу, Пайхаммарны асгьабасы, сорагъан бизин Пайхаммаргъа саллаллагьу алайгьи ва саллам: «أي الأعمال أفضل؟ Лап да амалланы сыйлысы къайсыдыр?» — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «الصلاة على وقتها», вакътисинде къылгъан намаз деген. Сонг Ибну Масъуд сорагъан: «Сонг?»